William Lyabunya anali chief executive wa Genco ndi amene amatsogolera ntchito yopanga magesi amalasha kwa kamwamba. Project imeneyi inayamba nthawi yapita ndipo ikupitirira mu ulamuliro wa Chakwera. Chaka chatha mwezi wa Meyi, MCP inkafuna kulanda project imeneyi m'manja mwa Genco kuti ayipereke kwa dobadoba wotchedwa Jindo. Monga tikudziwa, zinyengo mboma ili ndizosayamba. Nick Chakwera, engineer Mumba komanso Pastor Soya apatsidwa contract yopanga mapassport. Posachedwa pompa anapita ku Serbia pobwerera kampani yawo yotchedwa e-tech system yawina contract yopanga mapassport ku immigration. Fertilizer wa subsidy woposa mabiliyoni wakhala kusowa. Mwana wa Chakwera anapatsidwa contract yogula mankhwala akulandira mabiliyoni kuchokera ku boma, komano mankhwala zipatala sakupezeka. Ku kampani ya Nokma, Vitumbiko Mumba analowesako makampani achinyengo. Kumeneko kuli Adrax, Augusta, Chem Oil komanso Hapco. Zinyengo zonsezi zikuchitika poyera. Ma 750 million akubedwa. 6.2 billion COVID fund inasowa. Audit report palibe. Mbava sakuzimanga. Komanso HRDC ndi Trapezi sakulankhula chilichonse. Pa kampeni analonjeza kuti adzafufuza mmene anthu akupezera chuma modabwitsa. Lero iwowa ndi amene akupeza mabiliyoni mpaka yamba kugawa mipukutu ya ndalama komanso ng'ombe m'misonkhano. Kodi akuzitenga kuti? Helen Buluma anachotsedwa ntchito ku Nokma atakana kupereka contract kwa Chief Obina wa ku Nigeria. Martha Chizuma anamangidwa mu December 2022 komanso panopa akufuna kuchotsedwa ntchito ku SCB chifukwa chona kuti anafufuza katangale wakuluakulu MCP. Mwezi wa Meyi 2023 Colin Zamba SPC anamuuza Lyabunya kunena kuti apereke contract ya kamwamba project kwa dobadoba ku India wotchedwa Jindo. Atakana anayamba musakasaka. Tinaona mwezi wa Oktoba 2023 anampitisa ku forced leave pamodzi sekretary wake Mai Viteria Muwira. Patsogolo pake onsewa anawachotsa ntchito ndikuyikapo anthu awo achipani. Ndikunena pano chief executive wa Genco ndi Maxon Chitao. Mbuyomu anamanga bwana wa Salima Sugar pomwe anamizira kuti anaba ndalama. Anayanda kampani ndikuyikapo munthu wawo Mr. Webster Kosam. Anapanga audit ya fake ndikumatanamiza kuti DPP inaba ndalama. Patsogolo pake kampani anayipera kuyendetsa mpaka Sugar anayamba kusowa. Nkhani yakwe Genco sikusiyana ndi nkhani ya ku Salima Sugar. Politically motivated. Two weeks ago, Israeli inapulisa embassy ya Irani mu mzinda wa Damasiko. Asilikali oposa 6 anaphedwa. Patsogolo pake Irani yabwezera ndikuponya mizinga 300 ku Jerusalem. Anthu 12 avulala, mtsikana mmodzi wamwalira, komanso barracks yapulitsidwa. Dziwani kuti mabomba amenewa sanawononge kwambiri, komano apereka uthenga wamphamvu ku Israeli. Aka ndikoyamba kuti Irani iponye mizinga kumeneko, zimene zikuonetsa kuti atha mantha. Maiko a Britain, America komanso Jordan ndi amene agwira ntchito yayikulu wothandiza kugwetsa mabomba amenewa. Cholinga cha chiwembuchi sinali nkhondo, koma mangopereka warning. Mwatiphera asilikali, ifenso tikuphulitsani. 3 days ago, Irani
inawuza America kunena kuti achita zimenezi ngati revenge. America nayonso inawadziwitsa Israeli kuti akhale tcheru. Ichitu n'chifukwa chake ambiri mwa mabomba anagwetsedwa, chifukwa Israeli ndi anzawo anadziwa mwachangu komanso kukonzeka. Akanangowadzidzimutsa osawadziwitsa ikanakhala ngozi. Chitangochitika chiwembuchi, Joe Biden anamuimbira Netanyahu ndi kumuwuza kuti amuchita support, komabe anamuchenjeza, mukayamba nkhondo ndi Irani sitilowerera. Britain nayonso ikupereka sapoti ku Israeli, koma akanitsitsa kuti salowerera nkhondo ikayambika. Nkhani imeneyi ndi yovuta kwambiri. Israeli ikangopanga ataki tauni iliyonse ku Irani, nkhondo yopsa ikhoza kuyambika. Ndiyebe ambiri akumakhala ndi mafunso, zitakhala kuti zatero amene angawine ndi ndani? Maiko onsewa sitingawaderere. Irani ili ndi army yayikulu, pamene Israeli ili ndi army yamphamvu. Ku Irani kuli active soldiers 580,000, pamene Israeli 170,000. Irani ili ndi masitima, matanki komanso armored vehicles ochuka kwambiri kuyerekeza ndi Israeli. Komabe chimene tikuyenera kudziwa, Netanyahu ali ndi zida zamakono kuyerekeza ndi Irani. Mafighter jet ku Israeli aliko 612, pamene Irani ili nawo 551. Komanso ndege zambiri za Israeli zimachokera ku America. Mwachitsanzo, F-35 fighter jet, one of the best pa dziko lonse. Advantage ina ya Israeli ndiyonena kuti military yawo imathandizidwa ndi America. Of course Russia ndi China amathandiza Irani, but not 100%. Vladimir Putin amagwirizana kwambiri ndi Israeli, chifukwa ku Russia kumapezeka Ayuda ambiri. Ndipo vuta kuti Putin athandize Irani ndi mtima wonse pa nkhondo ilimbana ndi Israeli. America ndi m'bale weniweni wa Israeli, pamene Russia ndi China amangothandiza Irani pofuna mafuta ndi zinthu zina. Ayuda amenewa aliso ndi air defense yamphamvu kwambiri, amadalira Iron Dome komanso arrow system poziteteza kwa adani. Irani imadalira S-300 komanso surface to air missile zochokera ku Russia ndi China. Aliso ndi mafactory opanga mabomba, amapanga ma ballistic missile amene amayenda tunda utali 2000 km. Irani ikhoza kuponya bomba kuchokera ku Nsanje ndi kufika ku Tanzania. Maiko onsewa ndi madolo kwambiri pa nkhani za kompyuta. Tinaona pa 11 April Irani inahaka makompyuta ku Israeli kufuna kuba information. Nayonso Israeli yakhale kuchita zimenezi kangapo konse. Mwachidule chimene tikuyenera kudziwa, Netanyahu ali ndi army yamphamvu kuyerekeza ndi Irani. Ngakhale kuli asilikali ochepa, zida zawo ndi zamakono, teknoloji yawo ndi yapamwamba, komanso amathandizidwa ndi America. Nkhondo itakhala kuti yayamba, oluza akhoza kukhala mamiliyoni a anthu amene akukhala maiko awiriwa. Mabomba amene tatchula pano akhoza kumaphulika mbali zonse ziwiri, zimene zingachititse kuti anthu ambiri amwalire. Kuonjeza pamenepa, nkhondo ya Irani ndi Israeli ikhoza kukhudza dziko lonse pa nkhani ya mafuta. Mwachitsanzo, 30% ya mafuta pa dziko lapansi amadutsa pa nyanja imene inayandikana ndi Irani. Irani ikhoza kutseka nyanja imeneyi, zimene zingachititse kuti ku Africa kuno kudule mafuta, ngakhalenso ku America. Tamva kunena kuti lolemba likubwerali mafuta akuyenda kukwera pa dziko lonse lapansi. Zimene zidzachitika chifukwa cha mabomba amene Irani imaphulitsa ku Israeli.